Hello, my people. How una dey o? Na una country sister Jedidiah Morin o. I don come again. My people, this picture wey una dey see for here, na her name na Angela Nwosu o. They say they don call on Nigerian government, say make dem arrest this girl. She and this another one wey dem dey call Jeruma Empire, because of say dem dey sell juju, dem dey sell charm for social media, charm wey be say dem dey take lock man for love potion, all those kunnomi, do as I talk, do as I say, egbele kokomiyo, all those ones. Say na the business wey be say these babes dem dey do for social media, say make dem arrest them. My country people, wetin una think o? Because the thing wey be say my eye dey see these days for social media, in fact, if na in those days, my grandmama go say, "Im eye don see im ear." The thing don dey pass be careful. Like this one wey una dey see, dem dey call am blue eye. Na wetin dem dey call am, blue eye wrist band. Some dey wear am for, dem dey wear am for waist. Some dey wear am for hand. Dem say e get spiritual meaning o, e get the thing wey be say e dey work. So this lady wey dem dey call Angela Nwosu, the girl no dey hide im own o. Na Jigita Ogbanje na im dem dey call am. She say she of recent, she even post some vacancy to recruit girls for the kingdom of Amusu, which is witchcraft. Say she be real daughter of Amadioha. Say na wetin she dey do be that. Say she need girls from 23 years wey be say dem go, 23 years and above wey be say dem go join that group, and once dem join that thing, dem no go fit come out again. Say dem go rich, dem go get money, dem go marry better husband, just as she marry her own better husband too. So all this otomokpa, all this juju wey be say dem dey sell for social media, dem go tell you say even this one dem dey call Jerome Empire, na the woman na for Dubai she base. Na all those kayamata, all those love potion, bottle wey be say dem go take lock man. The man go, anything wey be say you tell the man to do, the man go give you. If na money you dey find. My people, the thing come dey surprise me because something is not adding at all. Because one illiterate papa when I dey grow in those days say he know say one plus one na two. But why oyibo go come go put that thing equal to, that equal to, he no really understand am at all. So my people o, na the thing wey be say e dey ground be that, say dem say make dem arrest these babes, all these women, because as dem dey so, Angela Nwosu na husband house e dey, dey sell this thing wey be say e go give people good luck. If you be dey sell market, say you go see better husband marry, all those kind of stuff. So, but wetin me I dey even dey try to talk be say, you wey be say you don marry and you dey sell all this kind thing, for me o, people go feel, I just feel say the kind eye wey be say I come dey take dey look people, some kind people go come dey take dey look dem say, ah, be like say dem bottle their husband true true. This love wey their husband dey show dem no be real love o. I no know, na wetin I just feel be that. So this one, this picture wey I dey see so, na im dem dey call blue eyes. Ehen, they say if you wear am, if you dey sell market, your market go dey sell well well. So, but wetin make me bring this matter come be say, one thing wey be say I understand be say this Nigeria wey you dey see so, Nigeria get very big market. Nigeria na place wey be say na only if you no dey reason, if you no dey think, if you just decide say you wan poor, na you go poor. Because even if you wrap shit for paper, go for social media, tell Nigeria people say, "Come buy am." If you talk, tell person say, "Give me 1 million naira," or na prosperity, na im dem dey find. You go sell, you go sell, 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 you go tire. Na the thing wey be say I understand for this Nigeria. Na conscience wey I get o. If to say no be say me, my papa, the way dem take train me, dem train me well. If not so, maybe I for don join dem sef dey sell, because dem dey make money o. I no tell you lie, these people are making money, but I get conscience. I no go fit do all these things. So, according to wetin dem talk, dem say make dem arrest dem. But me, I dey talk, wetin be your opinion? You feel say make dem arrest dem? Because a lot of people say, why you go say make dem arrest dem? Na you, dem force you make you come buy the do as I say? Dem no force you. Na only you use your waka, your two leg waka, krukere, go their DM, go DM dem say you want to buy. So this country wey you dey see so, if mugu fall, guy man go work. Na im be the thing. Because all this thing wey be say you dey see so, as far as I'm concerned, me, I no believe say all those things dey work. I no just believe. But for people wey dey believe, dem dey go meet dem, dem dey buy am. And no be small money these babes dem dey make o. I'm not telling you now. I no dey tell una lie. They are making serious money. So na the thing wey e dey ground o, they say, a lot of people say anybody wey be say dem know say dem know this girl or dem relate with this girl, say some of them say dem go remove them for their friend list. They no want, they will unfollow those people. Say because this kind thing, e get as e be. So a lot of people dey say this kind of thing don dey happen right from time immemorial. All this charm wey dem dey take hold man, do this, do that, e dey happen. It's just that because of the social media life wey we be say we dey live now, so a lot of people now go come out, come dey do their thing for social media. That is why e come be like say this thing wey be say dem dey do is not normal. Say na wetin even our forefather ever before before people say na wetin dem dey do. All this thing wey you dey see so na something wey be say dem pass from generation to an generation. The thing wey be say come make this our generation own come be like this, say because say na social media now, so people need to bring their products come social media, come sell. My people, the thing wey be say e tire me be say, the thing wey be say me I dey talk be say make everybody dey very careful. Wetin you believe na im go work for you o. All these people wey una dey see so, na their own hustle na im dem dey hustle. Na their own hustle dem dey hustle. So e get one girl wey e be say e come out, come talk about this whole thing. Come say make anybody no deceive. The girl name na Favour. E go for her social media this thing. Say make nobody deceive you. Say everybody dey hustle. Na hustle na im people dey. So if you come go use your money, say you wan go dey buy all these things, say you dey waste your time. Say because e no dey work, according to the lady. But I go read some testimony wey people dey give o. They say the thing work. Some people say the thing dey work well well o. They even dey give this girl testimony as e dey sell sef, she dey really dey make money and people dey confirm say the thing dey work. So I go read some of them, make una hear. All right, so my people, make I read am, make una hear. This person say, "My boyfriend changed completely. I can't even explain. He even paid my house rent after 3 good years. Chai, my mother is even surprised till now." Another person say, "I didn't see or eat his money before. He is killing me with love. He is killing me with love. Gift money." Una dey hear am so. These two people now, na only these two people own now I go read wey be say dem dey give this Angela Nwosu testimony. Just be like pastor wey be say e pray for you, then at the end of the day, you come dey give am testimony. So, say the thing wey be say dem buy from her, say e work o, say e work, say that one say im boyfriend now don dey pay house rent for am. Say im mama even dey surprised. So, because of this whole thing wey be say dey go on, a lot of people come say, okay, make dem arrest dem. Say because this thing wey be say dem dey do be like yahoo yahoo or person wey be say e dey do robbery. Say because this men now no be their clear eye na im dem dey take dey bring out this money. So my own be say, wetin me I dey try to talk be say, make people dey very, very careful, na im be the thing. So una feel say make dem arrest dem, say dem dey sell charm, because na hustle dem dey, na business dem dey do. Dem dey do. For me o, na business na im dem dey do. So the business now be say, the business dem say according to the law. Say because those guys now, no be their clear eye na im dem dey take give these girls money. But one thing I believe in this life be say, whatever you are doing, there is tomorrow. Because you wey be say you be woman, you dey bottle people pikin for bottle. Na so dem go take bottle your own too o. Na so dem go take bottle your own pikin. As you bottle person own for inside bottle, dey control am. Na you dey in charge of the person life now. You go go blow whistle for inside bottle, tell the person wetin you want, the person go do. Na so dem go still bottle your own pikin, na so. So me, I cover my children, I cover my husband with the blood of Jesus, abeg. All this kind thing no go come near us. Dem go see real love, genuine love wey be say no be charm, or wey be say when you see somebody, you love the person, you marry the person, let everything be natural, than to go use juju. Because one day, one day, one day, this juju of a thing, e go fade. E no get as dem wan do am. That power must fade one day. So, and you go keep on renew, dey renew, dey renew. One day now, dem go come say, "Okay, come do sacrifice because you are desperate." So, my country people, na this one I say make I carry come. How una see am? These people, una feel say make dem arrest dem, make dem arrest dem, make dem prosecute dem for selling do as I say, all this juju for social media. Una feel say make dem arrest them. Na the thing wey I carry come be this. So my people, if e be say you never subscribe to this channel, abeg make you hit the subscribe button. So what are your thoughts? Let's share, just share your thoughts on the comment section. Let's continue this discussion for the comment section. Anything, your own opinion, your view concerning this whole thing. Wetin be your own opinion? Me, I don talk my own opinion. For me, I feel say na business dem dey do, and everybody use your HQ, use your helper, use your sense, whatever you are doing, use your common sense. Know say these people na business dem dey do. So everybody with his own business. Na so I just feel. So use your own sense be that.